Halo guys, jadi hari ini aku mau mancing lagi guys. Ini hujan-hujan guys, kita terabas aja guys. Sekarang aku mau pakai 3 pancingan dan umpannya udang. Langsung aja kita pasang guys. Semoga aja ada yang kita naikkan di sini guys. Ini kita dekat pintu air, jadi ada suara-suara air guys. Pintu air tambak. Langsung kita dampak yang pertama guys. Semoga ya dapat guys. Guys, kita pasang yang kedua. Tahu hujan nih guys, hujanan. Dampak yang kedua, kita pasang yang ketiga depannya. Guys, jadi udah aku dampak 3 pancingan guys. Semoga aja ada yang nyambar bisa. Kita tunggu aja dulu guys. Kita lihat yang mana duluan sambar. Ini belum ada sambar-sambaran guys. Jadi hujan pun mulai deras. Semoga aja bentar-bentar lagi nggak hujan lagi guys, nggak deras. Ini strike guys. Total berapa strike guys? Ada yang nyambar guys. Ini dia. Alhamdulillah strike pertama guys. Kita tarik pelan-pelan, rupanya strike. Ada yang nyambar. Alhamdulillah strike pertama kita ya guys. Rupanya hujan-hujan kayak ini ada hasilnya guys. Guys, jadi kita campak lagi guys.
Katanya ada nih guys. Coba ini naikkan bisa. Nah kan betul guys. Trek lagi kita guys. Nggak terasa sini guys. Trek. Alhamdulillah trek kedua. Ini guys, trek kedua kita. Sini nggak terasa guys, tiba-tiba udah stuck aja kita. Oke guys, jadi di sini udah mulai ada sambaran-sambaran lagi. Kita pun dapat 2 ikan. Kita mau coba pindah ke atas ataupun ke sana guys. Langsung aja kita gulung dulu guys. Coba kakak bisa. Gerak MN guys. Kakaknya ya. Oh. Trek guys. Enggak. Ah. Coba pindah guys.